Mga bata, ating pag-aralan ang mga salitang nagsisimula sa titik H, malaking titik H at maliit na titik H. Tunog, ha, ha. Basahin natin, ha, ba, haba, ha, ri, hari, ha, sa, hasa, hi, to, hito, ho, len, holen, hi, pon, hipon, hi, kaw, hikaw, hi-lo, hilo. Mga bata, kayo naman ang magbabasa. Mahusay. Ha-mon, hamon. Hukay, hukay. Halik, halik. Higad, higad. Hapdi, hapdi. Hagdan, hagdan. Hinlalaki, hinlalaki. Hintuturo, hintuturo. Kayo naman ang magbabasa. Mahusay. Hopya, hopya. Hibla, hibla. Halaman, halaman. Helicopter, helicopter. Kayo naman mga bata. Magaling. Ating pantigin. Ha-ri, ha-ri, hari. Ha-sa, ha-sa, hasa. Ha-ba, ha-ba, haba. Ho-len, ho-len, holen. Hipon, hipon, hipon. Hikaw, hikaw, hikaw. Hito, hito, hito. Hugis, hugis, hugis. Hawla, hawla, hawla.